tsawra hkungga ai kanu kawa ni e, dana bai Karai Kasang a chyeju hte anhte rau sha, mungga kanawn mazum singri group kaw lawm ai kanu kawa marai 90 bai hkrum ai ga rai sai. Rau ang ai aten, anhte a galaw lu galaw sha ai, rai nna me hkawm sa hkawm wa rai taw ni re majaw gaw, rau ang ai aten hta n hprai hkra, Karai Kasang a sung htum ai mungga, anhte na ma n na ai aten kadu ni hta re bai jawm madat, hpaw madat rai ga, ngu nna me e ga saw mayu ai. Hpa majaw, dai ni anhte yup rawt wa kaw nna, anhte kanawn ai gaw mungkan hte re. Mungkan ngu kaw pyi kaw na, mungkan masha hte re. Dai ni dinghta ga ntsa gaw masha wan 8000 jan mat wa ai gaw, anhte Karai hte seng ai kashu kasha ni, anhte htam masum kaw na htam mi daram sha re na re. Dai pyi kaw naw, amying gun tawn ai, anhte Hkristan hte law ai, kaja wa nga sai nga jang Madu Yesu tsun ai, asak 40 ning gaw du wa, lahkawng lang shangai ra, wenyi hta shangai ra, hka hte wenyi hta shangai ra ngu ga ndai ni e n chye na nna, shana, Madu Yesu hte sape ni manam ai hkring ai kaw shana sa wa. Hpa majaw, shani dai Madu Yesu hkaw tsun ai shara hta masha grai law ai, hpan grai law ai. Rai gaw, ndai kanu kawa wa gaw asak 40 hte du mat wa timung, masha ni e grai hkungga hkrum ai wa mi, chye lam mung grai chye, mungga mung grai chye, kam jaw kam ya kaw na hkawt manang wa sharin shaga mung grai chye, rai tim, Yesu tsun ai ga, Yesu gaw shara shagu mu mada ai Madu Yesu, dai masha uhpung uhpawng dai ram law ai, muktaw manga nga hkyep lahkawng chyeju shakawn kam dat yang e masha 5000 la aram re hkrai, dingla n lawm ai lu, gumgai n lawm ai, ama n lawm ai, dai ram kahtap taw nga gaw Yesu chye mu ai, dai majaw, masha gaw lahkawng lang n shangai yang, sumsing mungdan n mai mu ai. Hka hte wenyi hta n shangai yang, sumsing mungdan n mai shang ai. Ga ndai wa shi n chye na ai. Dan na ta sang sa na sa san ai lam hpe mu ai shaloi, dai ni anhte mung, dai na anhte mung Hkristan tai ai. Gara nawku hpung kaw mi lawm lawm, kanu kawa ni, Hkristan ngu mying gun tawn ai, masha ni hten yawng Hkristan rai ma ai, nga, wora ni Hkristan rai nga le. Laban rai sai nga jang, anhte nawku jawng ma, anhte tsun nga nga jang, nawku jawng ma n bung ai le i, rai yang e gaw mahkawn buk sha mi hpai. Rai na me sa, nkau mi gaw mahkawn buk mung n hpai, dai hku sha kaman wut na sa. Rai timung, makau mayang hkan na ni mu gaw, wora Hkristan ni rai nga ma, o, shanhte na nawku shara de sa ni rai nga ma ai. Makau mayang n kam n sham ai mungkan masha gaw dai hku mu taw nga. Rai majaw, kanu kawa ni dan re kata gaw, ya mi tsun ai hte maren, asak 40 du yang n chye na ai nga ai zawn, dai ni anhte masha grai grai law ai, masha wan 8000 jan gaw htam mi daram re ni pyi kaw naw, anhte kaja wa wenyi hta shangai ai, lam mi hku nga jang, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw ga shaga ga hkaw sanit, jahtum ai Wa, nang bang ya wenyi nang hpe ap ai, nambat kru hta, Wa e, bungli ngut ma sali ai, nang la ai bungli ngut sai ngu hpe na nna, dai ni n hkap la ai, nkau mi n na ai, Hkristan tai nga ning le, dai majaw, anhte shingran laika hkan e tsun ai, na du ai wa na la u ga, ngu gaw, anhte ya noi tawn da na hpe tsun ai n re, wenyi na du ai wa na la u ga, wenyi a ga hku na la u ga, ngu re, kanu kawa ni. Dai majaw, ya dana, anhte sung htum ai Karai Kasang a mungga aten kadun mi, mai lu nga aten, naw mai na nga aten, re hpe e, kahtap gala ga n shat taw hta ngai shaga shalawm ai ga re. Rai gaw, dai na na Karai Kasang a sung htum ai mungga ga baw, nanhte a dum nga na nhtoi, Pru Mat Wa laika daw ba 12 kaji 14, anhte mungga manaw madat yu ga. Dai nhtoi gaw, nanhte a dum nga na nhtoi tai na ra ai rai nna, Dai hta Yehowa a matu poi galaw na rai myit dai. Dai gaw prat dingsa na matsun maroi ga rai nga li ai rai nna, dai poi hpe prat mi hte prat mi nanhte a galaw nga ra na myit dai. Kanu kawa ni, anhte ya mungga madat taw nga ni, anhte gaw maigan masha ni rai ga ai. Karai Kasang e lata la gaw, Abraham a kasha Isak, Isak a kasha Yakup, Yakup wa kahpu Esau a shaman chyeju hpe kanu Rebekah mahkam hkam ai wa ngu ai amying lachyum gun ai wa Yakup ngu ai kasha hpe kasha ba hpang de kahpu shachyut wa, kahpu a shaman chyeju masu na la shangun ai kanu, ntsa ba kaw sa hprawng nga, masa htuk jang bai wa rit. Katsa ba kaw sa hprawng nga, baka yum ga lam hkrak ai, hpang jahtum ai gaw, sagu bainam, sanli wunli ni a mi lu, rai nna, bai nhtang wa ai ten hta, Yabuk hka gaw, shi a ali ama salung sala ni sutgan yam nga anum kaw na hkawt, law law hpe ra hkrat hkran sharap da, shi langai mi sha ngam taw na hpang jahtum rap na ngu yang e, hka de n mai rap ai. Anhte npawt hpang laika daw ba 32, kaji 26 27 hta e, hti yang ndai lam lawm ai. Hka tang ai. Dan na hka pyi sung ai mung n re wa, hka tang ai kaw shana n mai rap ai. N mai rap ai nga jang gaw, nsin sin mat sai, dai kaw e, yup ai ten hta masha zawn zawn re, lamu kasa zawn zawn re, langai mi sa wa na shi hte gamu. Na dum gamu hka de wora wa tang wa yu, Yaku shi tang wa yu. Jahtum e nhtoi htoi wa mahka masha ndai gaw, kasa gamu wa gaw nhtoi kaw myi man n mai madun ai hpan, nu ga ni. Dan e majaw gaw, jahtum e Yaku a magyi hkingnang hpe dip kashai kau dat ya hte rau Yaku lagaw hkyen htu mat ai. Dan gaw shi kalang da hpa baw myit du ma ta? Nye nu shangun, nye kabu Esau, amun sha mi ahkyeng re, shan na mi ahkyeng re, Esau na shaman chyeju hpe nye hpupa a shara kaw ngai, shi gaw amun kaji shangai nga kaw na me mun, lata hkan e du, hkan e mun jan jan e du ai. Dai hpe ngai gaw bainam hpyi, nam rai hpyi hte, nu tsun na dagap na me ngai wa gaw shaman chyeju wa masu hpyi la na hprawng hkawm ai yang e grai kagat ra re wa. Ya n mai sai gaw, lagaw hkyen htu masai gaw nga kalang na ta? Ndai gamu wa hpe manat chit n dat ai, nhtoi gaw htoi wa, Chyum laika hta. Rai jang ngai gaw, wora wa gaw tsun ai, ngai dat lit law, dat sanit law nga, ngai n dat ai nga. N dat ai nga. Dai hku nang hpa baw ra n ta nga, dai shara gaw nang wa, ngai wa lam ma rai yang, tinang e kagat hkawm ra taw nga, hkawm ra taw nga wa hpe lagaw hten htu kau dat shangun jang, maroi nye matai htang, magra na me hpa n ra ai, ngai nang e matai htang, nang e mung shagrip na, nang mung hten htu ra, nang mung hkrup sha ra nga na re ai, rai tim, kanu kawa ni, dana, anhte sharin la hpa, dan gaw Karai Kasang tsun ai Esai laika daw ba 55 kaji 8, 7, 8, 9 hta, nanhte mu mada hte ngai mu mada gaw lamu hte aga shai hpa shai re lu yaw, nanhte myit ai hte ngai myit ai ma, dai hku shai re lu nga na tsun ai gaw, dai re ai kanu kawa ni. Yaku wa hpe san ai, nang dat dit law, n dat ai nga. Dai gaw nang hpa baw ra n ta nga. Ngai nang e matai htang na n nga sha, Yaku a n-gup kaw nna, shaman chyeju ra nngai, nga nna, mau na zawn nga shaga shaloi, ha, rai sa. Dang nga jang gaw, na mying hpa baw nga ta, nye mying Yaku re nga. Dai Yaku ngu gaw, masu hkalem sha wa, masu sha wa ngu lachyum mare n hkrak ai gaw, dai majaw ya gaw na Israela mungkan ting e chyawm yu ai amyu matu mara kanu kawa tai wa nu ngu nna, mying galai kau dat ya ai kaw na dai ni, anhte mungkan ting, Madu Yesu shangai sa wa ten hta dum su lang u shat wa kang gaw nbat hte ahkyen nna, kaleng taw nga gaw sagu rem ai ni sa yu, sa bawp ai. Pran nan hpaji rawng ai ni chyawm me gaw, nta kata gaw, rai yang he lahkawng ning a grup yin de gaw sa bawp ai. Dai gaw, anhte gaw, zat galaw chyum laika atsawm n hti rai nna, hpaji rawng ai ni mung dai dumsu ulawng gaw she, wushat ba kang gaw kren taw nga, patawn da tawn ai nbat hte, npan ahprawn ai ahkyen ai Yesu re ngu htum la dai hpe san naw re ai lit, kanu wa ni chyum laika hti ga, kanu wa ni mungga madat ga. Rai gaw, mungga hta gaw lahkawng ning a npu htaw nta gaw she re. Dai majaw nta gaw shang wa yang, he ngu tawn ai Luka laika daw ba 2 hkan e, nta gaw he rai taw nga, dai hpaw le. Rai gaw, mungkan ting a hkal lapran gaw, ka-ang gaw, hkye hkrang la Madu Yesu, dumsu wulang, dumsu ulawng, dusat hte bung mat ai myit masa, Karai Kasang e matsun tawn ai hpe Satan wa ga madat kau nna, Karai Kasang hte htinglu htinglai, matut mahkai di mat ai matu mara ni hpe hkye na sa wa ai Madu Yesu Hkristu du gaw, kanu kawa ni, ya tsun ai Israela ngu ai, Yaku a amyu matu mara kaw na, nambat langai makam rai nga Rubin, kawa a yup ku kaw masat shabat, Manowa masha sat ai lata sai, mala wa kahpu baw ga akyang hkan dagraw, n hkrak ai baw, matu ngu na Yuda matu mara kaw na me nang hpe ngai hpe hkye Yesu shangai sa wa re majaw, Karai Kasang a lata la gaw Israela masha ni ngu gaw, dai ni anhte hte n seng ai, Karai Kasang hte seng ai amyu matu mara re ai. Anhte gaw maigan amyu matu mara rai yang, ndai Karai Kasang hte seng ai amyu matu mara kaw na anhte hpe hkye la Madu Yesu Hkristu, Karai hpung shingkang raw da, shinggyim hkumhkrang sa dagraw hpa majaw, nang e shinggyim masha tai yubak kaw hkrat sum ai ni hte bung ra, dan nem yaw sa wa, yubak kaw na hkye la, chyeju, wudang kaw bungli galaw ya, sa wa gaw gade matu re ta, Israel masha ni matu. Ndai ni gaw hpa majaw ndang kau ma ta, shanhte la gaw Meshia, Madu Yesu Hkristu gaw kawa gaw laksama galaw, kanu gaw kalang marang, rida maka da, shanhte la gaw hkawhkam gaw shang shanhte hpe up na hkawhkam wa gaw, manu mana ngan re ai madang tsaw dik ai aru arat kaw na yu wa ra, ngu na Yesu ndai re ngu tim, nanhte la Meshia re ngu tim, dai hpe lap 30 hte dut sha kau dat ai. Kanu wa ni, dai hte na lap 30 dengga, dingsen 30 ngu gaw, mayam langai mi a manu re, ngu tawn ai, Chyum ninghkring ni. Madu Yesu gaw mayam langai mi a manu hte nang hpe ngai hpe htani htana hkawhkam kasha tai na matu, dai ni shi manu shabrai jaw ai. Shi manu la masha ni dai hpe dut sha dat ai, dai dut sha dat ai kadai re ta nga jang, Madu Yesu 3 ning kyu hpyi nna, lata la nna, sumgawn hpai wa hpe mung nga hkam ai masha tam nga ai tai ga law. Bungli amyu myu galaw ai, dan e ni hpe shiga lata la gaw, Yuda Ishkariut wa lawm ai, shi gaw laika chyi mi chye. Dai majaw shi e gunhting tawn da, gumhpraw jum shangun ai. Dai wa, gumhpraw jum ai wa, Satan e jai lang hkam na ma Yesu e lap 30, mayam langai mi manu hte dut sha yai kau dat ai kaw nna, kalang lata Roma ni e sat ai gaw, ya myit tsun ai hte maren, ga gaw 7 shaga kaw na nambat 6 hta bungli ngut sai, wa nang dat ai bungli, 7 hta wa nang jaw ya wenyi ngai, wa hpe bai ap nngai, nga na du ngak nga re hta gaw, htawt Yerusalem nawku Htingnu na nba grang, lema 6 htat ai nba grang, gade mung n sa rep ga dat ai ka-ang brang, hprep mat wa, je mat wa ai, kumla mau na zawn e byin ai. Si kaw na hpungkum kawng gaw, masha baw hte bung ai hpungkum kawng gaw, wa byin ai gaw, le Yerusalem anga laka, kanoi teng hku tsan ai gaw, wa byin ai. Dai shani kaw nna, Yesu galaw ya chyeju hpe Yesu a mying gang nna, Kawa Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ai a marang e anhte maigan amyu ni, Karai Kasang a kasha tai na, dai na anhte mungga kanawn mazum grup ngu ai zinghkri kaw tengman ai Karai Kasang a mungga hpe anhte chyawm madat chyawm na la lam rai ga ai. Dai majaw dai na na mungga ga baw hta myit hti hte maren, malap n mai nhtoi gaw, nang ngai ram ai byin ai n re. dai ni Karai Kasang e matsan dum nna, anhte hpe kabu gara shiga hpe na shangun ai. Na matu nye matu wudang kaw manu shabrai jaw na hka wa kau ya sai. Nang wa n ra, Yesu wa ya sai ngu ai hpe hkap la kamsham ai, gara hku na la na re ta? Karai Kasang a mungga, sara ni hkaw hku na na la na, sakse sa hkam ai nsen, nang kaw du nna, nang na la na, laili laika hku na hti na na la na, dai ni na ten hta tam gaw, dai ni anhte ganghkau online ngu ai mungga kaw e madat la na, na la na, aw, nye matu rai sai. Nye matu a shi hkam ya na, 3 ya hta bai hkrung rawt ta hka. Nang dai hpe, ngai hpe, dai hpe hkap la kamsham yang, anhte Karai Kasang a kasha tai majaw, Karai a kasha tai kaw na gaw mungkan masha hte n bung, gade na sa nga jang, nawku hpung hpe zing la na bai, ngu tawn ai mungga hta bai matsun dan re majaw gaw, dai hkye hkrang la ai chyeju hkam la ai nhtoi hpe nang a dum nga ra, dai nhtoi hpe nang dum ra, ngai dum ra. Israela masha ni gaw hpa baw hpe dum a ta? Ya dai na, mayam prat kaw 430 ning yam ai. Mawshe wa woi awn na pru wa na ten, lamik kumla sai n lawm ai myu jahku galaw ai, Hparau hkawhkam hpe Karai Kasang myit shaja ya, shi ngu na hta uli rai n chye lun ai sagu ala grai san seng ai hpe san mu. Sat na chyinghka kadun gaw, shinggan maga de dingdung dingda shakap tawn asai. Ngai lai ai ten, anhte ya myit hti ai, daw kaba 12 kaji 14, 15, 16, matut manoi hti yang e, dai lau mai kanu wa ni. Ngai lai ai ten hta, asai kap ai nta na, shawng shangai ai alat hpe, na me shawng shangai du sat alat hpe ngai n sat ai. N kap sai nga jang, dai shana gaw, dai nta na mahkra hpe marat sat kau na, dai ga dai hpe na la, kadai na la ta? Nta madu woi awn ai wa na la nna, sagu ala san seng dik ai, ndai hpe dai ni, shi hku na me e, sat na me, nta masha yawng e kahkyin bang tawn da, di nna, kalang na ta, dai shana, shanhte sai kap ai nta, kata gaw gyi rawng nga ten, madat mara na rawng taw nga ten hta, Karai Kasang dai hku na lai wa na sai kap ai nta hpe shalawt, n kap ai hpe kalang lata kasha alat ni hpe marat kau kaw pyi kaw naw kanu wa ni, Hparau hkawhkam a na, Bala nat naw ai, Bala nat a amyu matu mara, dai kaw na ni dai shana si htum mat ai lam hpe mu lu ai re. Dai majaw kanu wa ni, anhte dai nhtoi hpe malap mai nhtoi ngu ai ga baw kata gaw, anhte Karai Kasang a kasha ni, Israela masha ni gaw mayam prat kaw na lawt wa hpe galoi mung n mai malap ai lam Mawshe shanhte hpe sadi jaw ai. Shanhte hpe galoi mung shi, shanhte dai poi, dai ten du jang poi kaba galaw ya, dai ni du hkra, Jerusalem kaw, makau grup yin kaw, dinghkun 30 nga na na san ai hkana ni yawng sa ra, dai gaw Shalai wa poi, hpa baw re ai ta? Mayam prat kaw na lai saga ai, lawt saga ai ngu poi, n galaw n mai, n sa n mai. Dai gaw shanhte Karai Kasang a matsun mungga yam yat hti e kaw lawm ai, dai 14 hta e, woi dai galaw ra, ngu tawn ai. Rai gaw, dai ni anhte gaw hpa baw poi galaw ra ta? Hpa baw dai nhtoi dai dum ra taw nga gaw hpa baw re ta? Nanhte a dum nga na nhtoi gaw hpa baw re ta? Ya myit tsun ai hte maren, nang hpe ngai hpe yubak kaw na hkye la nhtoi, nang a dum nga ra na re, ngai a dum nga ra na re. Rai gaw, dai ni Karai Kasang a kasha tai ai, Hkristu a asak hkrung ai hkrun lam hta bai tsap nna hkawm taw nga ni, anhte dum ra lam, dai ni Karai a kasha tai, kadai mung kadai, ramma da, kanu kawa tai ni da, tinang shang lawm ai nawku hpung kata kaw shang lawm rai nna, anhte ap nawng nga ahkying aten ladaw hta, makam hta magam bungli lawm ra ngu ai Yaku wa tsun ai, daw ba 2 kaji 26 kaw tsun ai hte maren, nang hpe jaw da, ngai hpe jaw da, wenyi kumhpaw kumhpa jai lang nna, shi a magam hta nang hpe nsen hku na jaw jang, nsen hku nang shakawn ra. Nang e ja gumhpraw te tam ai kaw na shaman chyeju hkam la shangun jang, n grin ai ja gumhpraw, lagu lagut n nga grin ai manut nhkan nsha de nang shang lawm ra. Ya dai ni anhte gaw alu nga sai nga jang, grai bang machyi ai, madu na hkrai galaw la taw nga, Karai e n hkrit ai anhte, gaja wa Karai Kasang a mungga hta san wan nga tsun tawn timung, Karai e n hkrit. Nkau mi gaw sara ni e hkrit masu, nkau mi gaw dai ni na prat hta, nkau mi gaw sara mi n hkrit sai law, sara ni mung tinang a sumpu gaw dawk di bang tawn dan na, tinang n ra ai tara hkaw jang, sara dai ni na mungga gaw n rai re nga le, dan nga hkum hkaw bai nga, anhte sara ni mung, dai myi man, sahte myi man, gumhpraw myi man, hpaji chye wa myi man, sara mat na bai hkrit lai jang e gaw, bai mungga hku bai n sa gwi mat wa re prat hte rai taw nga. Dai majaw kanu kawa ni, nang e ja gumhpraw hku na Karai Kasang shaman chyeju jaw jang, nang dai hku shang lawm ra. Nang e n-gun atsam lapyin hku nna shang lawm shangun yang, nang dai hku shang lawm ra. Dai ni mahkra wa, nawku hpung shalun la ten hta, bima ngu ai gaw, anhte wa mu na, anhte wa hkrum na, nang ngai nhtoi dai hpe dum nan dum shangun ai gaw, nang ngai Karai a makam, Karai a chyeju hte rau magam kaw shap ai gaw, janmau manga, nang dan ai hku nna nang hpe hkap shagrau na, dai nhtoi hpe ma dum ga. Dai hpang gaw, anhte shaning 1000 Dawi a tingnyang kaw Yesu up ai gaw, anhte bungli ni mung lu nna, magam kaw tsap yang, n tsap yang chyawm me gaw, anhte hpa mung n lu htu, Yaku a lakang kaw, npawt nhpang laika daw ba 22 hta lawm ai Yaku wa mu ai yup mang, lamu kasa ni lung wa yu wa kahkrang ba bu ai zawn e na, anhte shaning 1000 up hkang ai Yesu ten hta bungli nu na wa jan taw na lu, kanu kawa ni. Ndai nhtoi ni anhte du ra ai, ngu hpe ma myit dum ga, e lama wa. Dai ni n-gup sha kam, Yesu a myit hkut ai lam n nga jang, anhte wa hkrum na, shara gaw kaya wa hkrum na gaw, tingnyang jahpraw ngu gaw, nang ngai asak hkrung ai hkrun lam hta Hkristan mying gun hpang wa kaw nna, asak gade ning ngu nga kaba wa ai aten, nang she ngai she matsing da tim, mahkra matsing da ya wa hpyan dan nna, Satan wa hte shi a salung sala, Shingran laika daw ba 12 kaw lawm ai, lamu kasa htam masum kaw na htam mi re nat tai mat ai ni hte, dingla Satan wa, gunglau ai masu ai Satan wa hpe ari jaw ai, dai ni htani htana n hkrit bai, Shingran laika daw ba 20 kaji 15, anhte Mahte laika daw ba 25 kaji 41 hta, galoi mung byet ba n si ai ngu gaw, dai ni tsun nga nga jang, malap, hkring mi kan yup malap malang ga nga rai dai kaw nga bawk nga jam jau dik ai maga de rai wa ra ai, ngu hpe, dai nhtoi dum ra, dai majaw hpang sum gun na kanu kawa ni, loi galu mat timung, Israela masha ni mayam prat kaw nna wa ai nhtoi hpe, Karai Kasang a masha Mawshe wa bai dum shangun re gaw hpa majaw, garai n ra hku hkrai bai matut hkrawng nga wa re majaw, Karai Kasang a masha Mawshe wa dai nhtoi hpe dum ga lu, anhte a atsam n re lu, Karai a atsam hte pru wa rai ga lu nga na shadum ai zawn, dai ni dai na, nang ngai grup kaw lawm ai kanu kawa ni mung, nang hkye hkrang la ai chyeju Yesu hpe hkap la kamsham ai nhtoi hpe dum, dai nhtoi kaw nna dai ni ngai magam kaw gade ram tsap ai hpe dum, lama wa, n-gup aga hte she kam taw ai lama rai yang, jahtum ai tingnyang jahpraw kaw ngai galaw ai, nang galaw ai lam Yesu shalun la gaw, n lawm sai re nga gaw, mahkra kaya hpyan dan na aten nga ai ngu hpe myit dum rai nna, Israela masha ni hpe nanhte a du nga na nhtoi nga na me sadi jaw ai zawn, nang hpe ngai hpe mung, nang ngai a du nga na nhtoi, Karai hte seng ai ni hte, Karai hte n seng ai ni a nhtoi, anhte ma dum ra ga ai, ngu na n-gun jaw let, anhte mungga ndai hte mi hte e n-gun jaw hku rai sai. Kanu kawa ni loi galu timung, matut manoi, anhte madat mat wa ahkying aten ladaw hta, anhte chyoi pra wenyi Karai Kasang e lam woi ya kashu kasha ni rai jang, matut manoi nga na madat mayu na re. Dai na sang anhte kalang lang rai sai nga jang, anhte lai ma n hkrak ai, mungga grai grai ngan kadai sara mi rai rai, kyu hpyi la nna he shiga re gaw, nkau mi gaw majoi mi ha, gan hpaw dat yu. Dan re lama rai jang, nang ngai sum kaba na re kanu kawa ni, dai na na mung nang ngai Adum nga na nhtoi nga ai, ngu hpe e, Israela masha ni a mayam prat kaw na pru wa nhtoi kaba hte, nang Karai Kasang a kasha rai sai nga jang, nang hkam la na, nang dum ra na nhtoi lama n rai yang, hkrup sha na nhtoi, ndai hpe e, n-gun jaw let hpungdim tawn ai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, madat ai ni matu shaman ya u ga, hkam la ni matu shaman ya u ga law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Grai chyeju kaba sai lu, dana mungga hpe hkran chyan sakse hkam, gun jaw ya sha kaba tsun dan sha yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na kau htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen.